ada di ladang, kami memancing, tapi saya nampak mangga. Lama saya mau makan mangga. Jadi, saya ada bikin juluk, umpan. Satu je jatuh. Kamu nampak kah tu jatuh? Umbanan sumandak. Ay, ini narabuk sudah dia punya kayu. Pergi kau, Tin. Hah? Umban sana. Oi, kalau saya tu sampai sana, Gunung Kinabalu. Ya, tengok, berarti dah jatuh. Kayu dia narabuk sudah. Kasih set betulan itu. Kancing. Hah? Kasih set sudah tu kancing. Biar pendek cantik juga dia bilang. Ini dapat kali. Yang mau ambil tu nah. Oi, oi, oi. Kalau kamu nampak tu ada jambu, ada mangga. Oi, mantap. Oi, buruk sudah batu kau punya sisit tu. Orang mari sana. Alah. Daya ka, ayu na ka gia tu. Alamak, bala. Bilang. Jangan lupa kamu subscribe, ah. Nah, ini dah saya dapat sikit je. Jadi, jom kita pergi makan dengan sambal. Nah, mama saya bilang ada jalak sini. Saya tidak tahu lah betul kah tidak ni. Ini tu tadi, kamu punya anu. Eh, apa ni orang punya anu? Oi, siapa yang ambil ketam tadi ni? Dia orang ni kurub. Eh, kuruban. Sumandak yang sedang umpan. Eh, mau ya aku kadang. Nah, kau. Eh, tang tolu no karang gayo. Ih, kesian dia, masih lagi hidup. Ah, inilah fungsi ni ketam ni, ini kan, saya buang sini. Kena makan lah tu. Kena makan lah tu jalak. Tidak tu, ketam. Kamu share-share dulu. Banyak dapat kah banyak? Buku ni apa dong? Kau kasi mati kah tu? Iyalah, jadi hidup-hidup. Dorang pembunuh, guys. Kami ni pembunuh negara. Udang tadi yang kami dapat tu terus dorang kasi jadi umpan. Kami tiada masuk, kami di hutan. Itu kanas mana ada COVID. Okey, mana tu pancing saya? Tu belakang kau. Siapa bilang tu kanas tiada COVID? Saya lah. Ini kalau kampung-kampung, guys, kamu kasi tinggi dia punya ni nah. Ikut kedalaman air. Mana sudah tu pergi dalam? Tidak nampak sebenarnya. Kau kasi naik lagi, Tin, kasi tinggi kan? Tidak nampak dia punya pelampung. Pancing apa itu si John Chip? Oi, John. Hai, John. Ini ja pancing kami ada, John. John, saya di kampung sekarang. Kau tinggal sama mancing. John. Itu John kami punya geng baru. Geng baru saya. Saya punya prank call. Si Sima punya geng baru. Saya ingat penyanyi. Ya, penyanyi lah tu, penyanyi lagu anu. Semalam bobo, bobo di mana? Ih, saya tidak pernah mau guna ni. Kami ada mangga, jadi kami memancing dulu ya. Kamu kasi tahan dulu. Ngam ka dalam dia ni, Bodong? Hah? Ngam ka dalam dia tu? Ngam lah tu. Oi. Bodong. Apa tu daun tu? Sagumau kah? Mana sagumau? Oh ya, sagumau. Sagumau ni kan. Di sini ni, di belakang saya ada sagumau. Kalau kamu tidak tahu apa itu sagumau, itulah serai. Bukannya Atin nangis karena makan mangga dan sambal. Iya, betul. Memancing kah menyambal ni? Dua-dua. Boleh kah kalau dua-dua? Atin si Kedek masih jual jagung kah? Dia baru jual kemarin, habis sudah berapa karung tu? Berkarung-karung. 20 karung. 20 karung. Tidak sampai pun, ada orang minta di KK sebenarnya, kan? Tapi tidak sampai di sana, sebab habis sudah. Jadi kalau kamu mau, 2 minggu akan datang, adalah tu. Kasi besar-besar dulu tu jagung. Jagung grade A, guys. Dia punya biji besar. Iya, grade A. Mur-mur. Di mana tu Adek? Di Kota Belud bah ni. Adik baru belajar. Adik baru belajar. Sorry ah yang tidak terbaca kamu punya komen di atas. Okey, ada si Andy Victor di sini. Apa kamu buat ni sayang, Kak Bo? Bah. Jawapan ikut ini nah sayang kau, Andy, apa? Apa tu? Andy Victor. Saya tiada yayang. Daphne Michelle, hello, bebe-bebe, bah selalu saya tengok di YouTube saja kamu, jangan lupa sapa sapi channel ai juga ya. Okey, Daphne Michelle, thank you. Apa nama kau punya, apa tu? Kau punya channel? Siap, sudah saya buka puasa. Mau balik dulu. Jam berapa hasil ikan dia? Tengok. Tengok orang dapat apa. Di tepi-tepi ni ada. Sini. Jangan! Saya bilang bawa siut, kamu nda percaya. Itu telur nak apa sa? Doni. Ada orang. Ada lubang. Nah, saya bilang kan ada. Kamu nda percaya. Ada ikan ni, ada ikan. Balik-balik cakap. Bedong sini jalak besar. Inilah aktiviti dorang. Ui. Mencari jalak. Ui, ui. Undangan mas kan ni? Tungol. Tungol kan? Ih, undangan mas kah tungol ni? Siput. Tungol. Kecil lagi. Di sini ada ni. Selalunya sini ada ni, tepi-tepi. Sini kamu tutup ni, tutup ni jalan. Di sini kamu pigi. Aku ini pangarah. Itu dia pula yang dalam tu. Hah? Itu dia yang dalam. Barangkali nanti kita ambil jalak dulu, kasi gini dulu bilang. Apa tu? Kami pernah sudah ni masuk, tapi tidak dapat. Sebab dia dalam. Ya, besar. Di sini lah, bedong. Sakura rajin. Atin kau orang KB kah pula? Ada si Kedek tu saya nampak. Ai, anak buah dia ni. Si Kedek ni anak abang kepada si Atin. Iya. Ih, si Atin ni tiada. Astaga. Yang ini anak buah si Atin. Ini si Atin. Ini abang dia punya anak. Ini adik saya. Atin, ini abang dia punya anak. Kenapa ini adik si Atin. Mana? Kasai. Guys, dorang ni. Cantiknya pemandangan. Unduk Ngadau Berait akan mengambil ikan. Ada, sini dah banyak yang kalau tapi tak dapat. Ada ni, kamu nda percaya saya, saya bilang ada. Wah, jalak. Oh, mana, mana, mana? Woo! Kamu cari sampai dapat, bikin lauk. Lucu juga kita ni. Memang ada jalak tadi. Betul-betul, dua kali tu saya terpijak. Baik, aku bagi anu. Betul. Bagus. Sini sudah dia tu, sini sudah. Dua kali sudah saya terpijak jalak. Saya lagi ganti. Boh, beranang lah pula. Inilah sumandak berait ni. Banyak sudah tu. Kenapa banyak ikan dia? Limbata karabau ka dia, oi. Limbata karabau. Iya. Siapa bilang? Lintah. Oh. Ada lintah kerbau. Mana ada kerbau sini ni? Saya sudah tengok. Iyalah, tapi ada lintah dia. Tengok, tengok bah tu ikan dia, Atin. Kita diam-diam, Mak. Diam-diam je. Atin, tengok bah ikan dia. Kenapa kita tidak bawa siud? Ai! Ada ikan ni tadi, guys. Ada ikan, ada ikan jalak, tapi bukan senang mau dapat ni ikan. Saya mau kasi tengok kamu kehidupan kami time kecil lagi. Beginilah, jarang-jarang sudah kita buat kan. Dulu saya pigi sini banyak saya dapat. Okay guys, inilah si Kedek. Itulah tu kawan saya satu, guys. Kami punya kesalahan ni tidak bawa apa. Kami tidak bawa anu, siud. Besok kami bawa. Mana, Tin? Ya. Besok lagi boleh? Besok kami pigi, kami bawa. Betul ni. Besok saya ambil konten YouTube. Hari ini konten live Facebook page. Di kamu sini, bah. Satu ada di kaki saya tadi, Badang. Ah? Ada di kaki saya tadi. Itulah, boleh rasa.